Assalamualaikum sahabat semua, gimana kabarnya? Tentunya saya berharap dimanapun Anda berada, Sabang sampai Merauke, ada dalam keadaan sehat dan tidak kekurangan suatu apapun. Jumpa lagi di waktu yang sama, channel yang sama, Aisyah Saiful yang selalu memberikan informasi yang bermanfaat, terutama adalah bagi orang banyak yang berkaitan dengan masalah kesehatan. Solusi sehat tanpa obat. Nah, di sini saya mau berbagi sedikit tips untuk mengatasi masalah batuk. Sahabat, masalah batuk bisa terjadi kapan saja, di mana saja, dan ke siapa saja. Di antara penyebab munculnya batuk bisa disebabkan karena alergi atau disertai dengan flu. Lihat video yang sebelumnya tentang mengatasi alergi, tentang mengatasi flu, bisa digabungkan dengan ini sahabat. Nah, di sini saya mau memberikan solusi dengan cara pijat refleksi. Namun, sebelum dilanjut ke pijatannya, di-subscribe dulu yang belum, karena subscribe itu gratis sahabat, agar supaya channel ini lebih berkembang, dan aktifkan loncengnya agar selalu dapat update notif video terbaru dari saya. Ada 3 titik di tangan, 3 titik di kaki sahabat. Yang di tangan ini sahabat, ini titiknya, kita tekan, diputar, tekan, putar selama 3 menit. Yang kedua, titiknya di sini sahabat, kita pijat pakai ini aja, diginiin. Pijat selama 3 menit. Yang ketiga, titiknya di sini sahabat, 1 jari dari sini, yaitu di sini titiknya. Kita tekan ya, kita tekan, diputar, tekan, putar selama 3 menit. Yang 3 titik di kaki ini sahabat, pertama, yang ke-1 di sini titiknya sahabat. Kita tekan, diputar, tekan, putar selama 3 menit juga. Yang kedua, titiknya di sini sahabat, di paru-paru. Kita tekan, diputar, tekan, putar. Bisa juga ini pakai benda tumpul ya. Habis 3 menit, pindah ke titik yang ketiga di sini sahabat, di bawah ini, agak dekat sih. Kita tekan, diputar, tekan, putar. Jadi yang ke-1 di sini, kedua di sini, ketiga di bawahnya ini. Oke sahabat, diulang terus menerus, sehari mungkin dilakukan pijat refleksi 2 atau 3 kali. Dan ingat, konsumsi lemon, perasan lemon 3 buah ya, kita diperas. Habis itu airnya campur dengan madu, itu diminum pagi sebelum makan, malam sebelum tidur. Oke sahabat, cuma itu yang bisa saya sampaikan ke sahabat Aisyah Saiful semua. Semoga bermanfaat. Walaupun videonya sederhana, yang penting isinya bermanfaat. Sahabat yang suka sama video saya, silahkan di like, di share, di subscribe, jangan lupa bagikan ke teman-teman, sahabat, saudara, terutama ke orang yang lagi menderita sakit batuk. Selamat mencoba, semoga berhasil. Insya Allah dengan izin Allah dan memakai cara yang saya berikan, batuk Anda akan sembuh dengan sendirinya. Oke sahabat, terima kasih.